Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. September ni 8, Ngaknu Thiang Mary chuah ni puai ni. A voikhat Baibal relnak Rom a ngan pariat a hme 28 in 30. Pathian nih hin amah a dawtmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Pathian nih a thim ciami hna cu a Fapa bantuk kha an si naklai a dang tein a thleidan hna. Cucu unau rual tampi lakah a Fapa cu an upat bik a si nakhnga caah a si. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cun amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakhat a hme pakhat in 16, 18 in 23 tiang. A biatlangpi Jesuh chuahkehnak kong. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si. Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Abraham cu Isak pa a si. Isak cu Jakob pa a si. Jakob cu Judah le a unau pawl pa a si. Judah cu Perez le Zerah pa a si. An nu cu Tamar a si. Perez cu Hezron pa a si. Hezron cu Ram pa a si. Ram cu Amminadab pa a si. Amminadab cu Nahshon pa a si. Nahshon cu Salmon pa a si. Salmon cu Boaz pa a si. A nu cu Rahab a si. Boaz cu Obed pa a si. A nu cu Ruth a si. Obed cu Jesse pa a si. Jesse cu Siangpahrang David pa a si. David cu Solomon pa a si. A nu cu Uriah nupi kha a si. Solomon cu Rehoboam pa a si. Rehoboam cu Abijah pa a si. Abijah cu Asa pa a si. Asa cu Jehoshafat pa a si. Jehoshafat cu Joram pa a si. Joram cu Uzziah pa a si. Uzziah cu Jotham pa a si. Jotham cu Ahaz pa a si. Ahaz cu Zedekiah pa a si. Zedekiah cu Manasseh pa a si. Manasseh cu Amon pa a si. Amon cu Josiah pa a si. Josiah cu Jekhoniah le a naule hna i an pa a si. Cu caan ah cun Israel mi cu Babilon ram ah sal ah an kalpi hna. Babilon i sal i an kalpi hna hnuah Jekhoniah cu Shealtiel pa a si. Shealtiel cu Zerubbabel pa a si. Zerubbabel cu Abiud pa a si. Abiud cu Eliakim pa a si. Eliakim cu Azor pa a si. Azor cu Zadok pa a si. Zadok cu Akhim pa a si. Akhim cu Eliud pa a si. Eliud cu Eleazar pa a si. Eleazar cu Matthan pa a si. Matthan cu Jakob pa a si. Jakob cu Josef pa a si. Josef cu Mary va a si. Mary cu Messiah timi Jesuh nu kha a si. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i ham i asinain an i um hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Jesuh Khrih, Pathian Fapa ngeihchunh ka zumh. Pathian nih a Fapa a rak thlah. Sihmanhsehlaw a caan a tlin tikah Pathian nih a Fapa kha a rak thlah. Nu nih a hrin. Nawlbia tangah a ummi hna kha tlanh awkah nawlbia tangah hrin a si i cucu kannih kha fa cannak kan hmuh nakhnga caah a si. Galati a ngan pali a hme pali in panga. Mah hi Pathian Fapa thawngṭha cu a si. Marka a ngan pakhat a hme pakhat. Pathian nih a miphun kha a len cang hna. Amah nih Abraham le a tefa cungah a tuahmi biakamnak kha a tlinter. Mi vialte an nih ruahchihmi nakin ngan deuhpi in a tuah. A dawt bik a fapa kha a rak thlah cang. Marka ngan pakhat a hme 11, Luka a ngan pakhat a hme 55 in 68 tiang. Kannih nih Herod bawi le Caesar Augustus chan ah Bethlehem khua ah a chuakmi Pontius Pilat kut in Jerusalem ah vailamtahmi Nazareth khuami Jesuh cu minung a cangmi Pathian Fapa a si tiah kan zumh i kan phuan. Amah cu Pathian sinin a ra. Johan a ngan 13 a hme pathum. Vancung in a rung ṭum i Johan a ngan pathum a hme 33, a ngan paruk a hme 39. Minung ah aa cang. Johan pakhatnak a ngan pali a hme pahnih. Zeicahtiah bia cu minung ah a cang i kanmah lakah a um. Vel le biatak he aa vel le biatak he a khat. Kannih nih a sunparnak kha kan hmuh, cucu Pa sinin Fapa ngeihchun nih a hmuhmi sunparnak kha a si. Amah a tlinnak chungin kannih nih vel cungah vel kha kan hmuh cang. Johan a ngan pakhat a hme 14, a ngan 16. Thiang Thlarau vel thawngin le Pathian hruainak thawngin Jesuh Khrih kha kan zumh i nangmah cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si tiah kan phuan. Matthai a ngan 16 a hme 16. Khrih a rumnak kong phuannak Efesa a ngan pathum a hme pariat. Khrihfa zumhnak ro a hmunhnak cu midang kha Khrih zumhnak lei hruai awkah Jesuh kong chimnak ah hin a um. A hramthawk in hmasa bik zultu hna cu Jesuh Khrih kong chim duhnak lungthin in an al i kannih nih kan hmuhmi le kan theihmi kha chim loin kan um kho lo, tiah an ti. Lamkaltu a ngan pali a hme pakul. Cun annih nih chankip ah a ummi minung vialte kha Khrih he an i komhnak in an hmuhmi lawmhnak kha co ve awkah an sawm hna. Johan pakhatnak a ngan pakhat a hme pakhat in pali. A hramthawk in a rak um cangmi kannih nih kan theih i kan mit in kan hmuhmi, kan zoh i kan kut in kan tonghmi nunnak bia kong ah nunnak bia kong ah nunnak cu langhter a si. Cu kong cu kannih nih kan chim i Pa he a rak umṭimi zungzal nunnak kannih sinah langhter a simi kong kha kan i chimh hna. Zeicahtiah cun Pa le Fapa Jesuh Khrih he hawikomhnak kan ngeihmi chungah khan nan tel ve khawh nakhnga kan duh. Hi ca kan ṭialmi cu kan i lawmhnak kha a tlin nakhnga caah a si. Johan pakhatnak a ngan pakhat a hme pakhat in pali. Pathian bia cawnnak ah Khrih cu kanmah he a um zungzal. Pathian bia cawnpiak kan timi nih Khrih chungah Pathian a tinhnak vialte a tlinnak a phan ti kha a langhter. Pathian bia cawnnak timi cu Khrih a tuahsermi, a bia chimmi le khuaruahhar hmelchunhnak a tuahmi hna a sullam theihthiamnak kawl kha a si. Pathian bia cawnnak i tinhmi cu minung kha Khrih he komhter awk kha a si. Amah lawng nih kannih kha Thlarau in a Pa dawtnak chungah a kan hruai khawh i thumkomh Pathian nunnak kha a kan hrawmter khawh. Pathian bia cawnnak ah minung cannak a lami bia Pathian Fapa kong cawn a si. A dang kong vialte cu amah he pehtlai in cawnpiak a si dih. Cun biaktu taktak cu Khrih a si. A dang cawnpiaktu hna cu Khrih can ah biachimtu lawng an si. Cawnpiaktu saya vialte nih Khrih bia kha an i lak dih cio awk a si. Khrih nih kan cawnpiakmi cu keimah ta a si lo, a ka thlahtu ta a si tiah a ti. Johan a ngan 17 a hme 16. Khrih kong cawnpiak awkah auhnak a hmunmi vialte Khrih Jesuh hngalhnak kha a kawl hmasa awk a si. Khrih kha a hmuh nakhnga le Khrih chungmi ah aa hmuh nakhnga le Khrih le a thawhṭhannak i a ṭhawnnak kha kan hmuh awkah a temhinnak kha i hrawm, a thihnak ah thih ve in a thawhṭhannak ah thawhṭhan ve awkah zeizong vialte sunghnak kha a in lai. Filipi a ngan pathum a hme pariat in 11. Khrih hngalhnak in Khrih kong chim duhnak, Thawngṭha bia phuan duhnak lungthin le midang kha Jesuh Khrih zumhnak ah hruai duhnak lungthin a hung chuak lai. Cu lawng a si lai lo, Khrih hngalh duh chinnak lungthin cu a rak lang chinchin lai. Mah duhnak tlinh awkah Khrih kong kha zumhnak bia nih a phuan ning tein zulh a hau. Minung nih kan tan ding hmai chung usilaw ngaihchiat ai hramnak le thihnak le zawtfahnak sungzatlaknak hna hi hrial kan zuam ti kha. Kan nun hi tukforhnak thlichia le tilet nih kan deng ko hmanhseh, Bawipa nih kan kut fek te tlaih in lam a kan hruai. Na vel hi kan caah a za ko maw Bawipa kan i lawm tuk ee. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Pathian nih kan halmi kan pe dih sehlaw chambaunak um hnga lo. Kan duhmi tling sehlaw kan nunnak ca hin an ṭha dih hnga lo. Kan nun hi tukforhnak thlichia le tilet nih kan deng ko hmanhseh, Bawipa nih kan kut fek te tlaih in lam a kan hruai. Na vel hi kan caah a za ko maw Bawipa kan i lawm tuk ee. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Lei nih chuahpimi harnak phunkip hi a tong dingmi kan si. Cucaah maw Bawipa, ṭhawnnak le tei khawhnak thazaang tu kan pe. Kan nun hi tukforhnak thlichia le tilet nih kan deng ko hmanhseh, Bawipa nih kan kut fek te tlaih in lam a kan hruai. Na vel hi kan caah a za ko maw Bawipa kan i lawm tuk ee. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Na sinah lawmhnak chim zungzal ding kan si. Pakhat le pakhat nan thilri kha i chang u. Galati a ngan paruk a hme pahnih. Chungkhar kong lamthluan ah zeizongte hi a tlamtling dih lai tiah ruah ding a si lo. Ka nupi ka vapa hi sualnak in a thiangmi a si lai ti zong ruahchan awk a ṭha lo. Chungkhar ngei nu le va an pahnih tein ṭhawn deuhnak le thazaang der deuhnak pumpak cio a um phung a si. Pakhat der deuhnak kha pakhat nih inntuar ngaihthiampiaknak in chungkhar kongah lunglawmhnak kha pahnih tein cohlan khawh a si. Chungkhar ngei hna a nuam aa dawhmi nunning ṭha tlaihchan le man ngeihter ahcun lung diriam in a nuam kho. Nikhat cu aa ṭhi-um kami mipa pakhat nih a hawi lengṭul pakhat kha a nupi kong he pehtlaih in a hmuhtonmi harnak kha hi bangin a chimh. Ka kawipa, ka nupi cu aa dawh tuk, duhtlai ngai a si. Asinain amah nih a phunphun harnak a ka pek. Keimah caah cun a biapimi vailam pakhat a si ko, tiah a ti tikah a hawipa nih na ka chimh cangka kan zawnruah ngai. Cucaah ka hawikom ṭha pakhat sinak in na vailam tung put kan bawmh lai, tiah a rak ti. Cutikah chungkhar ngeimi pa nih cucu kan onh kho bak lai lo. Hi vailamtung cu rit ko hmanh sehlaw ka tlaihchanh ko. Keimah nih kaa put ko lai. Zawn na ka ruahnak cungah kaa lawm. Ka inn ah rak ra ti hlah, tiah a leh ko ai. Chungkhar kong vailamtung cu a rit ngai ko. Put phorh a har tawn ko, sihmanhsehlaw aa dawh i duhnung a si ti zong philh awk a si lo. Pakhat le pakhat i duh cang hnu ahcun dawtmi caah harnak tampi ing a hau. Pumpeknak, pekchanhnak, dawtnak nih a fialmi harnak lam kha sifah temhnak vailam put in kar hlan awk a si. Pumpeknak cu duhdawt ruangah a si. Pekchanhnak cu duhdawt ruangah a si. Pumpeknak cu thinlung ah thlithup in a ummi dawtnak kha hmuh khawh dingah fiangfai tein hmuhsaknak bantuk a si. Pumpeknak cu aa dawh ngaimi dawtmi hna dinfelnak a si. Dawtmi hna caah pekchanhmi harnak hna, fahnak hna, ngaihchiatnak hna cu nunnak ah hma an si i an tang ṭheo. Cu hma hna cu dinfelnak i hmelchunhnak an si. Cu hma hna in hmaihngalpi i an lung a tling tawn. Dawtmi a harnak kha bawmhchanh buin ngaihchiatnak hna tuarpi buin zawnruahnak in hnemhnak cu aa dawh a sungmi tuahsernak a si. Pumpeknak pekchanhnak a tuahmi innchungkhar hna ah Pathian thluachuah a luang zungzal i dawtnak a fek tawn. Chungkhar kongah a nuam zungzal. Greek khuaruahnak lei thiamsang Socrates cu a sinum kha a sinum hna kha tiva kam i khuaruahnak lei fimnak a cawnpiak lio hna ah khan ti a rak thanmi a nupi nih ti-um kha a lu ah aa khinh i Socrates kha, "Zoh, nangmah hi mithathu na si. Nikhat hnu nikhat caan na sawksam i na sinum siangngakchia hna he sullam ngei lo bia nan i ruah men. Zei rian hmanh na ṭuan lo. Santlai lo vapa pakhat na si ko," tiah a zai i ṭhalo tein a sik tikah Socrates nih merh pah in a ngaih. A hnu bik ah a nupi cu a thin aa sum kho ti lo i a laka mipa a ti pah in ti-um chung ti kha Socrates hmaiah a toih. Socrates cu a pum dihlak a cin dih. A nupi kha, "Kan nu aw, khuari tur le thlichia a rat hnu ahcun ruah a sur tawn ko cu ta," tiah a rak leh. Cu hnu ceo ah an buainak cu a dai ṭhan. An chim ko na mi nunnak an thleng kho lo. Mithiam nih an ṭuan ko na ram an damter kho lo. Ram le miphun damnak le a chung ummi damnak. Dawtnak ruahsurtertu Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Maw Thlarau Thianghlim Pentecost tiang Thlarau ramro le ramcar a partertu tangchiami hna le sifak a cawisangtu Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Mawṭaw khal thiam nih an khal sisehlaw an him hlei lo. Vanlawng mong thiam nih an mong siseh an him hlei lo. Lei le van a chung ummi dihlak kan himnak cu Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Maw Thlarau Thianghlim Pentecost thiang Thlarau ramro le ramcar a partertu tangchiami hna le sifak a cawisangtu Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Sibawi thiang sang kan fuh hna, sisehlaw kan dam hlei lo. Siṭha phun kip zong kan ei, damnak kan hmu hlei lo. Mithi hna zong an tho i mizaw an damnak cu Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Maw Thlarau Thianghlim Pentecost thiang Thlarau ramro le ramcar a partertu tangchiami hna le sifak a cawisangtu Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.